لا إله السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا كراديو ميتو كلمة الحق عندك الجودي كاستوديو شيكاغو. نعم. إن شاء الله رجع هتنا أمريكا فو نودو بيوم إنه كتكابين تكنيك ولا نيويورك بيوم. أيوة. نعم حرام إننا أهلا وسهلا إن شاء الله. وأهلا وسهلا وحياكم الله. Gasi ko sago ko toli hare miɗo jenti on. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل عليه في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ثم أما بعد فإني أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة في الجنة ألا فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باو نوتاغول نودانغو مودون ono Sheikh Baylo e kala hikkani ɓen e kalimatul haqqi. mi tori subhanahu wa ta'ala on yo okkoren ki yangi ki on ɗe yanganade kadina makko ɗo hara ko joddindin ko joddi aljanna sabuna ho yaafi sukaɓe men no gelorɗon noon wonɓe jindude fi lawol kisal ko e 23h ma hella minuit kamen gaɓe ɓe iwi ka radio ka studio hum maɓɓe kono 4h du matin hella lera amen gata ɓe hewti ka amen ɗo kadi fiyoɓe tawe nde jonde ɗo kadi ɗen tori subhanahu wa ta'ala waɗi joddini joddi aljanna. haray on landi kelan yomi waɗan en yewtere fi ko yowiti e shia. haray noon ɓurɓe wawde yewtude fi ɓen ɗon ɓen hino ton on makinane fiwano fadilatu cheikh docteur wuuri ɓen ɗon heɓe gayna fi ɗum ɗon ceernoɓe men buyno toon kadi wonirɓe sénégal ha wonirɓe konakiri. haray min kadi miɗo yewtude seeɗa e ber ko allah andinimi fi maɓɓe saabu honnum miɗo mapani dina an kan, miɗo mapani mofte an ɗen, hilan mapani communauté an on, hilan mapani iwdi an ndin. sabuna koko woni feƴƴude hella ka shi'a fuɗi ton allah dandu ɗum hewtude ka meɗen haray jiɓol du waɗi. kono noon mi fuɗɗora yewtere imam meɗen imam malik ɗum ko ɓawti honnum ɓay o yii ko ɓe woni yennude sahabaɓe ɓen. o inni wo innama haulai aqwamun aradu lqadha fi nnabiyi sallllahu alayhi wa sallam falam yumakkinhum dhalik faqadahu fi ashabihi hatta yuqal rajulu su walaw kana salihan lakana ashabuhu salihin. ɗum ko yewti ɗum ɗo ko ibnu taymiya. imam malik wo ɓe ko faalaɓe yennugol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama ɗum ko homɓe ko ashia ma ɗum ashia al imamiya al ithna ashariya arrawafid. ɗum ɗo fof muɗum ko inɗe maɓɓe ka noddirɗa wo ƴettu ta faala noddude ɓe inde harande ɓe ɓurri handude munɗen ko ya ennuɓe arrawafid sabuna hinaɓe shi'aɓe ali. imam malik wo ɓe faala yennugol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama ɓe heɓali feere ɓe tawi yo ɓe yennu wondiɓe nelaɗo ɓen fi yo inne ko neɗɗo bonɗo e wondiɓe bonɓe woni ko jindidata. so tawno ko neɗɗo moƴƴunoɗo harayno wondiɓe makko ɓen wonayno moƴƴuɓe. ɗum ɗo ko assarimul maslum ko enen deftere makko woni ko yewti ɗon ibnu taymiya. eɗen jogi gande men goto go kadi himo windi e deftere makko yewtere alkifaya fi ulumi riwayat
ɗum ko hombo Abu Zur'a Ar-Razi. wo idha ra'ayta ar-rajula yantaqisu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa'lam annahu zindiq. si a yii neɗɗo himo hoyna wondiɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama andu ko neɗɗo mo ala dina. wa dhalika anna ar-rasula haq, sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama ko gonga woni ko ɓe jokki, gonga woni ko ɓe jogi. wal qur'anu haqqun, al-qur'an on kadi ko gonga. wa anna ma adda ilayna al-qur'anu was sunna ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ko hewtini en o sunna ko wondiɓe nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. haray kala faalaɗo yennugol ɓeɗo haray ma hayfinɗo ɓeɗo o hayfini ko o yiri ɓe kon. ko ɗum waɗi shi'aɓe ɓen wona awdi, kala jogiɗo yo hawko. tampere naati lagine ha tawi yimɓe ɓen ko ɓe naata shi'a tun fiyo ɓe heɓu ko ɓe ñaama. buy yaltuno jangugol duuɓi 30 no feƴƴi, mi wola ɗum ɗo ka anglais ma ka français, di 80s ma di les années 80 ma 90 di 90s. woɓɓe yaltuno heɓi bourse yehi jangoyi Arabie Saoudi, woɓɓe yehi Kuwait, woɓɓe yehi Qatar, woɓɓe heɓali ɗum ɗon fop muɗum ɓe heɓi bourse yarugol Iran, ɓe weltori, ɓe miiji. kamɓe kadi ɓe yehi ɓe jangoy, ɓe yehi ka dina jangoyte, kono jako jamfa shi'a wona dina. gando maɓɓe goto inneteɗo Ni'matul Jazairi mo windi defte buyi no tawa e majje innetende Al Anwar an-Nu'maniya. o wi fi hollugol wondema enen e maɓɓe en kafa dina, kala miijiɗo wondema shi'a e sunna hino yaadi kaka calɗi ɓe serti ɓe kafa dina, ko ceernojo maɓɓe holoraɗo woni ko wowri koko moni fillitade ɗo. o wi ɗum ko Ni'matullahi al-Jazairi. sinama Jazairi hina Aljazair wonɗo Afrique on, ɗum ko Algérie. oɗo Jazair ko wonɗo e nder Iraq, ko neeɓi wona yewtede fi muɗum. no wasa innama ɗo joni o ceernojo meɗen inneteɗo Al-Ajurri, winduɗo kitabu sharia. donc ko Ajurra ɗum no koye nder Iraq wonno, kono ɓay ja'e ɗen hoɗama hoɗitama, inɗe ɗen changeanoma, donc ko luttuno ko inde ɓawore nden. o inni wo inna la najtami'u ma'ahum, wo menen e ɓe inneteɓe sunna min kafida ala ilahin, min kafida Allah, wala ala nabiyin, min kafida annabajo, wala ala imamin, min kafida kadi e imam. wa dhalika annahum yaqulun, fi on ɗum hadi min kafa ko ɓay kamɓe ɓe wiide inna rabbahum huwa alladhi kana muhammadun nabiyuhu wa khalifuhu min ba'dihi Abu Bakrin. on Allah mo tawata nelaɗo makko on, hikkiɗo ɓawo nelaɗo makko on ko Abu Bakr. wala nahnu la naqulu bi hadha ar-rabb, on ɗon Allah wona Allah amin. wala bi dhalika an-nabi, on ɗon annabajo wona annabajo amin. on mo tawata si tawi woni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam feƴƴi ko lontimo ko Abu Bakr, wona Allah amin, on ɗon no wona annabajo amin. hina enen raɗiɓe ka dina, ko kamɓe suɓi wondema ɓe inni en kafa. bal naqulu wa inna ar-rabba alladhi khalifatuhu Abu Bakrin laysa rabbuna wala dhaka an-nabiyyu nabiyuna. on Allah mo tawata lontotoɗo ɓawnelaɗo on ko ɓawnelaɗo Muhammad ko Abu Bakr, wona Allah amin. on ɗon annabajo mo tawata ko Abu Bakr lontimo nano feere Umar, wona annabajo amin. haray ko on to kafuɗen e ɓe ukkike ko ɓe anda, tampere puusiɓe julirɗe ɗum no darne no façon darnanɗe woka meɗen, heɓe newnana yoɓe addu tun euro, yoɓe addu tun dollar, ɓe ma farangine kamɓe lanni. hande si a yehi Iran iɗa faala darnugol synagogue ka alyahudankoɓe julnata ɗon, a yaltida e kaydiri waɗandi tampon, iɗa mari autorisation. si a yehi ton ɗa faala darnugol église, iɗa yaltida e kaydiri waɗandi tampon, iɗa jogi autorisation. si a yehi ɗon ko a sunnayankejo, ko si a wattanali hiila a yaltidata e wonki ko a wareteɗo. ɓe considéra en ko yimɓe jogiɓe diina, ko ɓe considéri en ko majjuɓe.
si tawi noon tango newni ber ko mi suɓi ɗo kon seeɗa mo kala joƴƴina hakkille muɗum min mi innata ƴette ko mi yewti kon kono min kami ƴetti bindi ɗin ɗon ilan hooli Allah noon onon kadi yon hoolo ɗum ɗo wawa on yiltude ɗum ko kala ukkiɓe e nde majjere ɗo kala ñiɓuɓe ɓen yo Allah ɓurtuɓe ñiɓinde gando maɓɓe maayiɗo ko neɓa o maayi mayde hulɓininde yo Allah yoɓumo lette ɓurɗe sattude ɗen sifade Fir'auna jonnama Abu Jahal ɗum ko hombo ko Imam al-Ghumayni heɓe innamo ayatullahi min miɗo innamo ayatu shaytan inde makko nden tigi ko ruhullahi Mustafa iwdi makko nin ko Iran e nder kodduriye Allah o laami Iran ko Inde afwan woni iwdi makko ndin aliyatimajo o ardiri Iran e muyɗe Allah lamminimo Iran o woni hoorejo yimɓe haɓoɓe l'islam laaɓuɗo on ruhullahi Mustafa andiraɗo Imam al-Ghumayni o inni wo nahnu la nu'ti ayya qimmatin li rasulin alladhi lam yatakallam anil wasiya on nelaɗo mo wowlaali wondema himo wasiyino ko Sayyidina Ali lontoto minen on o hittaka amin wala nu'minu bi rabbin min gomɗinta on Allah alladhi bana al-hukuma allati mukawwinuhu min at-tawhid wal adli wad din wa hawala kharabuha bi nafsihi wa ja'ala yazidun wa muawiya wa uthman wa akharina min as-surra nane wal lusus min amthalihim umara wa khulafa an-nas wa lam yu'ayyin ahadan ba'da an-nabi sallallahu alayhi wa sallam mo yewti nder deftere ɗo e nder deftere makko ene teno kashful asrar o inni wo kamɓe ɓe gomɗina on annabajo fonduɗo gouvernement makko on ɓay ko gouvernement on gouvernement ñiɓirɗo wotinɗingol Allah e nunɗal e diina o yirba kadi diina makko kan o yirbira ka honnu o waɗa tawata haray ko ano sifa Yazid ibnu Muawiya ma Muawiya ibnu Abi Sufyan ma no Usman ibnu Affan dhannurain radiyallahu anhu e hedditiɓe ɓen wo mina surraqi wiɓe wallusus kadi e wiɓe ko façon ngo e nanduɓe ɓen ɗon lomtotoɓe diina kan wo kamɓe kanɗon diina hitta e maɓɓe haray ko honto enen e ɓe kafuɗen diina ɗo yo mi yahu ha tawata tanmo jonnuɗon lan on mi hunnoyta haral yewtere hande lannali mi ƴettana on seeɗa e fatuwaji maɓɓe fatwa ko si tawi janguɓe maɓɓe ɓe landama ɓe jaabike e imamu maɓɓe inneteɗo al-Kulayni o filli wondema inneteɗo Safwan ibnu Yahya o wi'i womi landike inneteɗo ar-Rida ɗum ɗon ko goto e tedduɓe kono ko penale fena ɗum e maɓɓe fiyo dina maɓɓe kan ñiiɓo anna rajulan min mawalik amarani an as'alak wo wondiɗɗo ma yamirilay yomi landoma an mas'alatin habaka fi o hersuma landagol ma ngal landal ɗon wastahya minka ko hunde wotere o hersuma oya wo ko honno woni ngal landal o arrajulu ya'ti imra'atahu fi duburiha gorko o tawa ala ko ya sina ko sonnaje makko yarta ɗon hurgo o inna wondema kanko ko ɗon o yarta fiyo o heɓu ɓiɗɗo ko honnu wo arrida jaabi on gando maɓɓe ɗon inneteɗo arrida tedduɗo kadi ma ɗum imamujo maɓɓe inneteɗo arrida ɗum ko goto e famille nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam kono no mi fuɗɗori no ko yewtere fawande e maɓɓe ɓen ko yimɓe laaɓuɓe ɓe natoya e aljanna ɓeeɗa natiroya ka yiite ɓe yiidata few o inni wo imam rida o inni wondema dhalika lah ɗum ɗon ko kaw faala o watta ko kanko jeyi subhanallah yo goɗɗo accu ko Allah daginanimo ɗon o yaha ko Allah harminanimo ɗon ɓe landimo noon kanko si o waɗa o inna la naf'al dhalik menen min watta kono onon hiɗon wawi waɗugol nde yewtere nden ko honto nde ƴetta fisiɓɓe min shi'aɓe ɓe tawata hino hatun jini ɓe anda defte maɓɓe ɗen yo tigi ndaru furu'ul kafi e nder juz'u 5 geɓande joaɓere nden sengo ɗerol 150 e capanɗe nayi dina
kanela sallallahu alaihi wasallam huturi sellu kaka ko honnun Allah yamiri fi aden e sonnaje mum. Allah dalika alqur'ana ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim fa idha tatahharna sitay sonnabe mum be laabi imurde damul hayd aw nifas fa'tuhunna min haythu amarakumullah. si be laabi are ka Allah yamiri on non ka be do heboto don kono beeda wondema woyda wawi yarugol ka otigi yarata hurgo don huranen jiwbe membe holanen sonnabe membe sabuna shi'abe ben be watti kaftaneji kono hay fusala leyton ko be bori be halabi pos be dabba ka be wada zawajul mut'a. gando mabbe go kadi landa madum hadith sellin do nde yewtere nde mi yewti joni fillande ibnu abbas e yewtere e deftere imam ahmad e ibnu majah wonde manela sallallahu alaihi wasallam be maki mal'unun hudama man ata imra'atahu fi duburiha kala on ardan do sonnaje makko kaw yarta ka wurgo don on don hudama ko mbo yewti fi dum ko nela sallallahu alaihi wasallam. gando mabbe go kadi landa dum ko innetedo Hussein Fadlallah odo ko 2010 o mai ko Liban o wonno. wa hal yajuzu ta'abbud fi furu' ad-din fi al-madhahib as-sunniyya al-arba'a ene hino sella yo taw goddo suboto e di mazhabuji nay Malik, Shafi'i, Abu Hanifa e Ahmad goddo subo di mazhabuji do o rewa Allah ko honnum cernojo mabbe on jaabi Hussein Fadlallah wa al-jawabu la yajuzu at-ta'abbud bi ayyi madhhabin islami ghayra madhhabi ahli al-bayt alayhimus salam. wa sellata ka rewira Allah wona lawol Maliki, wona Abu Hanifa, wona Shafi'i, wona Ahmad. sa jokki dido a majji lawol gol duada rewirde Allah ko mazhabu ahlul bayt alayhimus salam. ولأن المذهب التي قامت عليه الحجة القاطئة وقصبنا كان دون دين ماري حجة دون كدوني دليل سلودو. goddo go kadi landa e jangobe mabbe ben dum ko innetedo Sistani himo wuri mo Iraq ko odo lanci Iraq ko odo yamiri Shia ben har yiya eno do e sai American militaire be mabbe no wara ko odo inni wonde mata militaire American ware no harmi ko sunna yanko ben hana warede mo inne Sheikh Sistani mo windi deftere ino inne Minhajus Salihin o jaabi don landal wo belandi mo hal yajuzu zakat li sunni ene sunna yanke jono wawa jonnede zakka o inni wo yajuzu daf'u zakati ila mustahiqiha zakati ko hana jonnede ko handube ben e mudum ma ijtima'i shurut sabu timmugol shartuji din dum don ko honnum al iman imanon si be inni iman shi'abe ben aro ya yewtere meden wona enen na inu da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wona on don iman woni ko fanda ko gomdindo se mazhab al imamiyya sa gomdini dum don haray ko woni gomdindo si tayna gomdindo dum don an ko a kefero ta habbo fussi a golli si ona anato yayite da fara non hara ko makka wala ta nyande o nyande urinde nokku don hitta e mabbe wo fala yu'tal kafir zakka on jonnetake kefero wala al mukhalif wona on lundi do dina men dum ko hombe woni ben ko enen innabe mazhab ahlus sunna wal jamaa. goddo go kadi no landa e jangube mabbe inetedo al mufid gando mabbe teddudo kadi wa hal yajuzu salatul mukhalif ene hino dago julugol neddo lundido ma hal yajuzu salat ala al mukhalif ko don buri sellude kaloha hino sella julugol neddo lundido dina meden kan. al mufid jaabi e der deftere innetene al muqni'a sengo derol capande jetati e jowi la yajuzu li ahadin min ahli al iman an yughassila mukhalifan lil haqqi fil wilaya. hana de goddo e mabbe kambe innube no jokki dina ben nde o lotata lundido dina kan dina gonga hakan wala yusalli alay o duaka julude e makko
illa an tad'uhu darura ila dhalika min jihati taqiya. Si wona hara taw o tigi huli wata wonam mo problem. E misal goddo ya ka suudu Kaaba Makka, onana beyna don salatu ala almayyit yarhamukumullah, fop inna Allahu akbar, don on yo yaltu kanko tun hare no bittina mo seeda, don haray ko honnum o duwa wadugol don ko yo daro o juula, ko honnum be yamirimo. Wa idha salla alayhi, si tawi o juuli, wa idha salla alayhi, si o juuli e sunnayankejo on, la'anahu fi salatihi, ko yo hudumo ka julde makko, walam yad'u la, hara o toranaki mo kadi, la'anahu fi salatihi, ko yo hudumo, walam yad'u la, hara o do'anaki mo. Gando mabbe go kadi ƴetti yewtere nden e nder kitabu tahara lil khu'i, o inni wo idha sallayta ala aduwillahi, si a juuli e gaño Allah on, faqul wi'u allahumma, haray mo fonti juuɗe ma, haray ɗa miiji mo du'anade ma, no gasa ko baben o tigi feƴƴini, bappa o tigi, yaaye o tigi, ɓiɗɗo o tigi, modi kala giɗo o tigi, si si'ajo no juulude siɗɗo ma on, jento ko janguɓe maɓɓe ɓe yamirimo yo wolu kon. Allahumma, ko an Allah, inna la na'lamu minhu illa annahu kana aduwwun laka wa li rasulik. Allah min anda o siwona ko o gaño maɗa, ko o gaño nelaɗo maɗa. Allahumma fahshi qabrahu nara, Allah hebbin qabru makko on yiite. Wahshi jawfahu nara, Allahumma hebbin reedu makko no yiite, hebbin qabru o yiite, hebbin kalaka nokku makko on yiite. Wa ajjil bihi ila nnar, subhanallah, Allah tinno naadoygol mo ka nder yiite. Oɗo watto kaftani hum danium, waro daro moggo ma, si on fotti innama assalamu aleykum, hewta juulugol fure siɗɗo ma, ɓiɗɗo ma, giɗo ma, wara daro o inna Allahu akbar, an kadi inna Allahu akbar, weltonoɗama o ɗuɗɗini saffa on, sabu no nelaɗo maaki, no saffaji ɗin ɗuɗiri non e julɗo moƴƴo, ko non moƴƴiranimo. Oɗo daro moggo fure siɗɗo ma on, ma mawɗo maɗa, baben ma, nene ma, koto ma, bappa ma, kaw ma, yaaye, o inna Allahu akbar. Allahumma, min anda o si wona neɗɗo añuɗo ma, añi nelaɗo ma on, Allah hebbin qabru makko on yiite, Allah tinno naadoygol mo ka yiite. Fi honnum ɓe du'iranto en sifaɗi du'aji ɗo, wo fa innahu kana yuwali a'da'ik, sabuna o neɗɗo mayɗo ɗo hari ko giɗo ayɓe maɗa ɓen, ɗum ko homɓe Abubakar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, e sahabaɓe hedditiɓe ɓen, wono Talha, wono Zubair, wono Khalid ibn al-Walid, wono Muawiya ibn Abi Sufyan, wono Yazid, e hedditiɓe ɓen fof muɗum ɓeɗo no considéra ko ɓeɗo woni ayɓe maɓɓe ɓen kamɓe. Wa yu'adi awliyaik, ko o tigi oɗo kadi ko oɗo ko gaño yiɓɓe ma ɓen. Wa yubghidu ahla bayti nabiyik, oɗo wona yiɗuɗo ɓeygure ma nden yo nelaɗo. Ko honno goɗɗo innirta enen e ɓeɗo ko en siɓɓe ka diina. Den tori subhanahu wa ta'ala sabu yurmede makko, mimɗo weltani communauté men on. Communauté men on haysi ɓe weli ɗaynude, kono awla wortaɓe, si ɓe yi gonga on hiɓe jaɓa. En jeejiriɓe sabu Allah, en jeejiriɓe sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama, yo ɓe jaɓu gonga on, wota ɓe ndaaru wonɗo yewtude on, yo ɓe ndaaru gonga on ɓe ƴetta, yo ɓe hutor maako nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama mo ɓe maaki hadis Irbad ibn Sariya, wo alaykum bisam'i, min ƴetta hadis ber ko mi faala kon, wa ta'a, mi yamiri on nani jaɓi, mi ɗoftike, wa in ta'ammara alaykum abdun, e riwaya go abdun habashi, hayso tawi woni ko
korɗo ma ɗo maccuɗo hikkina yeeso moɗon si o woli gonga jaɓe nanon. Fa innahu man yaish minkum, kala o Allah muyani yo wuro ko juuti, fa sayara ikhtilafan kathiran, o yiyo e lundande hewnde. haray on tuma min komi yamirimo fa alayhi bi sunnati, yo jokku laawol an, wa sunnati khulafai, e laawol ɓellontiɓe an, Abubakrin wa Umar wa Uthman wa Ali, addu alayha bin nawajis, jogitore ɗum ƴakkirɗe moɗon ɗe. sunnayankoɓɓen ɓe hutori hadis on, shi'aɓen ɓe inni rawil hadis ba Bukhari ma Muslim ɓe ko yedduɓe ka yiite, filliɗo hadis on ba Abdullah ibn Umar ma goɗɗo goo, ɓen no fof kaka yiite, nano feere hadis on ɓe memali. ɓe inni wondema kamɓe ɓeeɗa ko jattuɓe geɓal. min miɗo tamƴini so tawi no bonni julɓe ɓen hande, ko ɓe lancuɓe leyɗe julɓe ɓen, ko ɓe hana monanede, wona mayinoɓe heɓi duuɓi wulure e 400, ma heɓi duuɓi wulure e 350, hani ngun gayguno ka ɓerɗe maɓɓe, ngun gayguno ka ɓerɗe maɓɓe. yimɓe ɓe wi'aɓe waɗaɓe, ɓe tawa koye ɓe daro ɓe yenna, ɓe yennanɗe fof. ɓe yilti noon ɓe inni wondema ko ɓen woni ko wayli alqur'ana on e façon no kamɓe ɓe faalira noon, ɓe acci alqur'ana on no hanano jangirede noon. ko ɗum ari e deftere imam maɓɓe o inneteɗo Kaafi, o inni wo wa inna indana la mushafu Fatima, ino ari ton riwaya fi muɗum. oya landi wo ma mushafu Fatima, ko noni mushafu Fatima wo fihi mushafun, wo ko deftere laysa fihi min qur'anikum harfun wahidun, e nder alqur'ana mo jogi ɗon halfere wotere ala nder ton. jon non landal no yalti ko honno mari nden deftere, kamɓe tigiɓe majjuɓe majjere. mushafu Fatima ko nden hana jangede, ko honno mari nden hiɓe majjere hiɗen majjere. pullo futa inni wo wata babɓa e jalidi dampidir hiɗi sa'ede. joni mushafu Fatima ala ɗo, enen beteɗen jogi alqur'ana, honto kamɓe ko ɓe jogi kon. janguɓe maɓɓe inni wondema nde alqur'anare ɓe duwakane hun jagol, sabu nay na timmude nde. seede muɗum daare no kamɓe ɓe wayliri alqur'ana on, seeɗa innu dallinorgol Seydina Ali radiyallahu anhu. janguɓe men buy inni karramallahu wajhahu, ko shi'aɓe ɓen andirangol konngol. probléme noon ala si o tigi wowli, kono noon karramallahu wajhahu ɓe faala innugol ko kanko tu woni sahabajo mo sujjanali sanamur, wona gonga. alyahudankoɓen ɓe jalayno wondiɓe nelaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam, ɓeyni men bilɗike on, o ɓeyni ɗum ɓe iwɗon Makka arɗon Madina, hayde wotere sonnajo jibinali e onon arɓe ɓen. nene Asma geɗal Sayyidina Abubakar hewti, tawi ko ɓe sowi ɓe hewtuɓe ko jibina, ɓe jibi Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, nelaɗo woni tigi ko toɓɓi bobo, ɓe weltori bobo moƴƴa. on ɗon o sujjanali sanamuro, si tawi ko noon on ɗon kadi ko karramallahu wajhahu. oyi donc ko radiyallahu anhu duwa innede. no ɓe firiri alqur'ana o ma no ɓe inni wondema alqur'ana no ɗuyta, Allah daali kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. kamɓe ɓe inni alqur'ana on ɗon ko bonnaɗo, ko woni tigi tigi on ko kuntum khayra a'immatin, ɓe ɓeyditi a'imma. joni no yo ɓe addan en ɗen ɗon jange ɓayde nde jogiɗen ɗo sella. yilti ɓe inni wo kadi aya go kadi no ton bonnaɗo, ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. ɓe inni wo no ardiri non, ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fi aliyin wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. ɓe ɓeyditi ɗon fi aliyin, yoɓe hollu ende jangen, enen iɗen yiɗi dina. so taynano ɗum en ƴettayno bible on, bible kon ko on wasi ƴettuɗen alqur'ana, eɗen yiɗi dina, ɓe yi en e majjere ɓe wallito en. ɓe inni wo kadi inna allaha astafa adama wa nuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin.
ɓeyni kadi o ko inna allaha astafa adam wa nuhan wa ala ibrahim wa ala imran wa ala muhammadin ala alalamin. ɓe ɓeyditi ala muhammadin fahin ko gotum ɗum landi ɗen ɓe wallu en iwen e majjere yo ɓe addan e mushafu fatima. subhanallah. ɓeyni kadi wo ɗo e ɓe firude wa kana alkafiru ala rabbihi zahira. allah ko yewti en fi ɗum ɗo ko fi ɓen eɓɓuɓe bonnita e fi dina no o yewtire non e suratu saffi yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walaw kari alkafirun aw mushrikun walaw kari alkafirun. donc hiɓe faala liɓugol fi dina ñifugol dina allah kan ɓe ñifira honno kundu e ɗenɗe maɓɓe ɗen ɓe afwahihim kundule maɓɓe ɗen ɓe sabota sifa ko yiten konka télévision hande les terroristes musulmans, les fondamentalistes, les intégristes, les wahhabites, ala ko ɓe ala e wolugol ɗum ɗon fof muɗum ko fiyo yimɓe ɓe woɗɗito dina kam ko ɗum woni ko aya on faandi. kono ko honnu kamɓe ɓe firi wa kana alkafiru ay wa kana umar saydna umar laatike ala rabbihi e dow saydna ali zahiran ko o wallotoɗo fi haɓugol saydna ali. kamɓe ko ɗum ɗo ɓe firi o aya. ɓe firi kadi aya goo wo wa qala allahu la tattakhidhu ilahayni ithnayni. ɓeyni wo kamɓe ko honnu woni toon wa qala allahu la tattakhidhu imamayni ithnayni. wo allah daali wata on jogito ɓen almamiɓe ɗon ɗiɗo jokketeɓe ɗum ko aboubacare e saydna omar. innama huwa ilahun wahidun. kamɓe ɓe inni o ko innama huwa imamun wahidun ko fanda ɗon imamun wahidun ko saydna ali. joni min miɗo mari lande ɗe mi landoto ɓayɓe inni fi saydna ali no wowla ko alqur'ana. landal anga fi honno subhanahu wa ta'ala o janti ko sewil, o janti mbabun, o janti ngeloba, o janti rawandu, o janti coongil, o janti korndolli, o janti sonsoliwil ma ɓuccotongil, o janti tengi, o janti inde kadi totiru, o janti inde marijawo, o janti inde ñaakil ka nder alqur'ana. o jantaki fi saydna ali wonde makko on ɗon duwalon tagol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. alqur'ana fof payyata. miɗo habbi jababuye kala wawɗo jabagol yo waɗu yewtere ma ɗum o invita ena probléme o tigi mutaki kono e muyɗe allah no gasa hara heeɓi hewtika o yalta e majjere. miɗo landi kadi landal ko fi honno shi'aɓe fof muɗum inni wondema muawiya ko kefero sikke wo ala e muɗum. ɓe inni kamɓe alul bayt ko masumun min al khata wa nisyan, ko yimɓe ɓe faljata ɓe yejjitata. fi honnum miɗo landi on jababuye fi honnum saydna al hasan tanira o nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam on mo faljata on mo yejjitata. o ƴetti laamu ngu laamu ngu baabe makko yangani ɗum ko nelaɗo soro makko nelaɗo sallah sallam yangani. o ƴetta ɗum o jonna kefeero. o ƴetta mofte nelaɗo ɗen sallllahu alayhi wa sallam o ƴetta ɗum o jonna kefeero. fi honum o jonnani muawiya ɓayina o faljowo. si tawi woni ko o faljowo harayna o masum haray imama on hino manki seede yo imama o yagal ngal timmu ko yo tigi wonu mo faljata. fi honnum o ƴettani imama on o jonni ma khilafa on o jonni muawiya. ɗum ko goo. fi honnum shi'aɓe ɓen hino inni nelaɗo ko jamfantejo. ɓe wowa nanugol ɓe yo jento moƴƴa. fi honnum shi'aɓe ɓen arrawafid al ithna ashariya al imamiya ɓe inni wondema nelaɗo ko jamfantejo. miɗo faala réponse yo faalaɗo mboɗo waɗu yewtere mayo o noddu lawol kisal mayo noddu kalimatul haq mi metta yiwde. miɗo humpa réponse muɗum. dalilan seede ɓe toñi nelaɗo wondema ko jamfiɗo
ɓe indi wondema nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama nene aicha waɗi zina. Auzubillahi min alcheitani rrajim. wolugol sifa ɗin ɗon ɓe inni nene aicha e inneteɗo Safwan ibnu Mu'attil ɓe nangi dama ko woluno ɗum ɗon Allah yoɓimo joddi makko himo lettede ha ñalande dargal o naado e lette ɓurɗe mawnude ɗen. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul o inni wo ɓeɗo ɗiɗo suka fewniɗo e jiwo fewndiɗo ɓeɗo ɓe weddodi mi holaki ko laaɓi feƴƴi hakkunde maɓɓe. kono Allah laɓɓini nene Aisha e suratun Nur. jon non kamɓe ɓe inni wondema nene Aisha si tawi woni o mahdi mo ɓe habbi yaltoyi o yahoyay ka berɗe o yaltina nene Aisha o focca ɓe loyru sariya fi honnu nelaɗo foccano ɓe ko ɗum ɓe inni nelaɗo nunɗa. si wona ɗum nelaɗo ɓe yamiri o debbo inneteɗo Al-Ghamidiyya on ɗon o waɗi zina. nelaɗo yamiri o fere ha o maya ne sonnajo on o fera. nelaɗo yamiri Ma'iz ibnu Malik o waɗi zina. nelaɗo yamiri o fere ha o maya on ɗon ferama ha o mayi. sonnajo goo iwdi Quraish al-Makhzumiyya on ɗon debbo o wujji. sahabaɓe ɓen ma Quraish ɓe inni tigi tigi on en heɓi ko mapini en heɓi ɓurɗo teddude on ka fami meɗen non ko nelaɗo o debbo ɗo kadi o nadani en karta e borre inde ka fami ɓe gure meɗen o tawi ala ko waɗa si wona yo wujju. yewti en daren négocie en e nelaɗo sallallahu alaihi wasallama hara jungo makko ngon taƴaka ko hombo non yewtanoyta en nelaɗo. ɓe daari tawi nelaɗo hino jogino paykunkun yiɗuno ha inni kun ɓiɗɗo ɗum ko Zayd. ɓe inni wondema min wawa fewtinde nelaɗo si wona ɓiɗɗo Zayd on sabu no Zayd maayi nelaɗo no yiɗuno Zayd. ɓiɗɗo makko on si ɓe yii ɓiɗɗo makko on kala ko holli ɓe ɓe waɗay. ɓe inni alamo fewtinen nelaɗo si wona Zayd fi o jeejan en fiwata jungo o debbo taƴe. no Zayd arno o tawi nelaɗo no joɗino ɓe hawti ɓe dari ɓe maki atashfa'u fi haddin min hududillahi. Allah waɗa sariya an ara inna ɗum ɗon. ɓe noddi jama on fop muɗum yo jama on moɓo oya miijino ko hakkunde maɓɓe. nelaɗo waɗi réunion publique ɓe maki ayuhannas ko ono yo yimɓe innama ahlaka alladhina min qablikum ande ko Allah halkiri ɓen adinoɓe on idha irtakaba ma iza saraka fihimu sharif tarakuhu. si tawi woni tedduɗo wujjima bonni sariya on ɓe accitamo. wa iza saraka fihimu daifu aqamu alayhi lhadd. si tawi woni lo'uɗo mo hikkaki nok addemo ɗo taƴe juugo kun ko koye ɓeyɗo soñji en ka nder saare ɓe accataɗano ɗen taƴamo jungo ngon ɓay ko miskino. nane ko nelaɗo maki wa aymullahi mi wondiri Allah law anna fatimata bintu muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. si tawi fatima geɗal an ɓeygu ali wujji mi taƴay mo jungo ngon. kono nelaɗo taƴirta jungo o debbo. ɓe yamira yo Al-Ghamidiyya yo fere ɓe yamira yo Ma'iz ibnu Malik fere sonnajo maɓɓe on ɓe accamo ɗon. haray janfa waɗali haray janfa waɗi ko nanirɗen ɗon ko shi'aɓe ɓe ko ɗo wasi ɓe inni mahdiyo maɓɓe on si immike o yaha o yaltina nene Aisha o focca ɓe leyri sariya. miɗo landi kadi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama hino yamiri en kala ɗaɓɓo esiraɓe o ɗaɓɓo esiraɓe tedduɓe. no yewtiri en noon kadi o tigi no jombira li maliha wali hasabiha wali diniha wali jamaliha. ko non kamɓe ɓe yamiri en fazfar bi dhati dini taribat yadak. joggu ma ƴettu on jogito on joma dina haray amali. ko honno noon nelaɗo yamirta en yo o tigi jogito joma dina. nelaɗo kamɓe ɓe yaha ɓe wonira esiraɓe yimɓe heferɓe sabu no shi'a ɓen inni Abubakar ko kefero o juulay no hari mo waɗi sana muru ka dande mo suuɗi no nder ton. imanu makko on ko bernelaɗo ɗo ɗon ɓay ɓe feƴƴini o yaltini jikku makko on. Sayyidina Umar même chose kanko kadi hari ko naafi giyagal o wonduno e muɗum. ko honno nelaɗo ƴettirta geɗal Sayyidina Umar ƴetta geɗal Sayyidina Abubakar hara ko heferɓe.
ko ɗum waɗi e fuɗɗorde yewtere anden mi fuɗɗori yewtere Imam Malik rahimahullah o inni wo ɓe faala yennugol nelaɗo ɓe heɓali feere ɓe yenni wondiɓɓe maɓɓe ɓe fiyo inne tigi tigi on groupe on fof muɗum ko groupe himo hikkaki ha e nokka joni ɓe woli kadi fi Sayyidina Usman ɓenno fof muɗum hiɓe considéré ɓe yimɓe wona jokkuɓe gonga ne Sayyidina Usman heɓi ko goto heɓata handi tagge ɗum ko honnu jombugol ɗiɗo e ɓiɓɓe annabajo goto hay annabaɓe ɗiɗo jombanaɓe ɗiɗo ɗum ɗo waɗali ko kanko tun heɓi ɗin ɗon handi tagge goto heɓata sifa muɗum alhayyi alkarim mo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam aɓe maaki emi hersata neɗɗo mo malaikaɓe ɓen hersata emi hersata neɗɗo mo malaikaɓe ɓen hersata ɓeɗo fo shi'a ɓen no inni ɓeɗo fof ko yimɓe jeyaɓe ka yite min mi lando kala wonɗo jentade si Allah no okkorma ɓiɓɓe jeɗɗo goɗɗo ara ka galle ma o suɓo goto pet heditiɓɓe moyna o falaka ɓe haray on ɗon ko honno wi'uɗa on ko lancowo ka galle maɗa ɓiɓɓe jeɗɗo ko goto pet o yiɗi hedditiɓe fof muɗum o wowlataɓe ko moƴƴi on ɗon a falaka mo ka galle ma awa ko ni shiyaɓe wayi ɓiɓɓe nelaɗo ɓen sallllahu alayhi wa sallam ɓe fof maɓɓe ko nanoton hiɓe wola fi muɗum ko nene Fatima nene Fatima pet woni ko ɓe wolta fi muɗum hedditiɓɓen kam fi honnu hay ɓe wola fi maɓɓe sabuna ɓe ko lancuruɓe faalaɓe na yimɓe jokkuɓe diina Iran siɗon manditi kala e mon daruɗo o filmu inneteɗo Le Messager ɗum ɗon ɓe ñentin tum seeɗa kono noon hino fillaka tarikh al islam kala faalaɗo e ƴettu Rahiqul Maktum Zadul Ma'ad Hazal Habib ya Muhib e Aboubakr Jazairi al Bidaya wan Nihaya e Siyara Alamin Nubala ma ko nandite muɗum yo ƴettunde o faala o tawata hara hinde yanñini moƴƴa a hawray e muɗum nelaɗo ƴettuno letere ɓe naɓi mo Faris lanɗo wonnoɗo tongon o seeki letere o nelaɗo ɓe maaki Allah seeki laamu makko ngun no seekiri non letere am o ndin kuddi ha ni ndin kuddi hino jokki ɓen ko rewaynoɓe yiite min miɗo lando kadi fahin fiyon num julɓe ɓen fof ko nanata no inna ko Abdullahi Abdurrahman Abdurrahim Abdul Wadud Makbul Hanif iɗen jogi hunjiɗo alquran wonɗo hito mum sa e ɓe no feƴƴa e chaine Arabie Saudi Abdul Wadud Makbul Hanif ɓen ɗo fof muɗum ino inna ɗum innitira inde Allah fi honno shi'aɓe ɓen hino suɓi kamɓe waɗugol shirku e innugol hay inɗe maɓɓe ɗen nana ɓe inna Abdu Fatima Abdul Hussein Abdu Ali fi honno yo pullo fuuta wattan hiila yo pullo fuuta wattan hiila dina shi'a wona dina meɗen mawɓe men yanganike l'islam tarika mo anduɗo on tarika fuuta jalo wota ɓe addan en ko laaɓi haa ka nder suudu ƴetten ɗum jillen ko jilluɗe o sabu mbuuɗi ndi jawdi ndi luttata o tigi maaya e accandi Allah hasboya o tigi anta tajma wala tadri liman tajma hiɗa mooɓa jawdi a anda ko hombo wona mooɓande wala tadri liman tajma a anda ko hombo wonɗa mooɓande ko Allah addi pétrole Iran ɓen no ƴetti ndin sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko yamiri zakka ko rubul ushur ko yo sende laaɓi 10 hiɗa jogi $1000 ma 1000 euro sendaɗi laaɓi 10 ƴetta peccu gotum senda ko laaɓi 4 kamɓe wonano siɗa jogi 1000 euro ko 200 euro ma $200 woni zakka on ko ɗin buuɗi ɓe woni ƴettirde ɓe piira yimɓe ɓen ɓe faala yo yimɓe ɓen majjuno ɓe majjiri no Allah yewtiri noon ko alquran waddu law takfuruna kama kafaru fatakunu sawa yeddonno ɓe yeddiri noon wonon hunde wotere on wonon fo yimɓe natoyoɓe ka nder yiite wata en jaɓu ɗum pullo fuuta hana
jokkugol laawol shi'a fi goɗɗum ko woni ka nder leydi ko ressource naturel no wawa lannugol. Onon wonirɓe États-Unis ma janguɓe histoire ɗo gandi Texas ɓawo ɗo hari no mari pétrole moƴƴa kono hande ko gokku tunni yeddi ka nder leydi ton. Ma western non e nder États-Unis western non kaɓe tournayno ɗi filmuji ono Clint Eastwood ko nandite muɗum i filmuji western hari ko kange ɗaɓɓoytone ton. Hande sa yehi hay fus lutta goto ala ko to yahata yiya piyum heɓu ko duuɓi 50 kun sottinaka kakum waali sabu na fof yehi acci lannay e yiyali hay goto ko ɗum yimɓe ɓe wolata e haala kiriyon ɓenna kasange ala jiifa ana ɓorta fus yo tigi wattan hiila dina shi'a ma rawafid wona dina ka o tigi duwa jokkugol. milando kadi Allah dalika alqur'ana wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun e suratun nahli. Allah dali men cippininde alqur'anare e ma ya ɓangina yimɓe ɓen konko cippina e maɓɓe fiyo ɓe miijito ɓe waajito. jon non ko fi honnum on inni deftere nden hinde e ɓeygure nelaɗo nden sallallahu alaihi wasallam fi honnum ɓeygure nelaɗo nden ƴettata nde alqur'ana mara ɓe suti yimɓe ɗen mofte nelaɗo ɗen no e majjere. fi honnum ɓeygure nelaɗo nden ƴettata alqur'anare laaɓunde nde onon innuɗon nden ɓe ƴettande ɓe mara yimɓe ɓen no e majjere. Allah daali ko alqur'ana fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Allah daali pellet ɓe gomɗinali ha ɓe ñawinama konko Allah tippine ma hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum ɓe ñawira ɓe ƴettama ñawira alqur'ana on konko lurral argal hakkunde maɓɓe. summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt lutta kadi ka ɓernde maɓɓe hara no hentini ɓe ala e fus ɓittende nde ɓe ɓitti wondema hino heddi gonga on kun suuɗuɗaɓe. joni noon ko honnum ɓeɗo innata alqur'ana on hino mara yimɓe ɓen no majji. yimɓe woɓɓe no fokkiti hajju ɓe anda ñawoje muɗum. yimɓe no hani seedugol ɓe anda ñawoje muɗum. yimɓe no hani dennugol ɓe anda waɗugol inde bobo ɓe anda ñawoje muɗum. yimɓe no fokkiti waɗugol umra ma itikaf ɓe anda ñawoje muɗum. defte ɗen ka gonga woni nder ton hino mara yimɓe ɓen no majji. on faala innugol wondema Allah nangitiroya e ɓeɗo fi ɗe mofte ko majji kon sabuna konko ɓe mari ɗum ɗon ɗen defte gongaje. ka on jaɓay wolugol gongal alqur'ana ko mo sunnayanke ɓe jogi on ko woni gongal deftere go ala ɓawti muɗum. miɗo landi kadi ene ko hombo e meɗen innitirta ɓiɗɗo mum gaño muɗum on. ko hombo innitirta ɓiɗɗo mum mo ɓurɗa añude on. fortoɓe no jiɓo kenen ɓe heɓa ɓe jiɓo andugol ko honno goɗɗo innitirta inde. wano footballeur jo Angleterre mi ala wolde inde makko o mapino ɗo ha ko sare e nder États-Unis ka o cipporno ɗon o innitiri ɓiɗɗo makko o inni ɓikkun kum Brooklyn ko nder New York. ayi ɗum ɗo fop muɗum ko par ce que imo faala inde kono o suɓali dow hayde wotere fi imo andi inde Hitler o inni ɓiɗɗo makko Hitler ma Joseph Stalin o inni ɓiɗɗo makko Stalin ma Mao Tse-tung Chine. jon non min miɗo lando ɓe siɓɓe men shi'aɓe fi honnum Sayyidina Ali innitirta Sayyidina Abubakar o innitira Sayyidina Umar o innitira Sayyidina Uthman o innitira Al-Abbas fi honnum o innitirta ɓe ɗo wa fewndole o innitirta ɓe hari ɓe wuura woɓɓe maɓɓe. si en daari Sayyidina Ali himo mari ɓiɗɗo inneteɗo Abbas ibnu Ali, himo jogi ɓiɗɗo go inneteɗo Abdullah ibnu Ali, himo jogi ɓiɗɗo inneteɗo Uthman ibnu Ali. nene maɓɓe ko Ummul Banin bintu Hizam
Sayyidina Ali hino mari ɓiɗɗo inneteɗo Omar ibnu Ali e ummu Habiba, ko ummu Habiba bintu Rabi'a woni yumma makko. Sayyidina Ali hino mari ɓiɗɗo inneteɗo Abu Bakr, nene makko ko Layla bintu Mas'ud ad-Darimiya. Ko hombo e meɗen innitirta ɓiɓɓe mum ɓen ayɓe makko ɓen. Kala faalaɗo e maɓɓe ma kala faalaɗo e me'en fiyen jondidir juuɗe wallitoɗen ɓe siɓɓe men wonuɓe e nde majjere fiyoɓe yaltu yo fuɗɗor nde deftere innetende Kashful Ghumma fi ma'rifatil a'imma. Ko windi deftere nden ko li Cheikh Arbili woni ko windi deftere nden. Ko fi min ɗo lari landal kadi ngal mi lando ɓe siɓɓe men shi'aɓe. Ko fi honnum hiɓe ɗaɓɓi ko kaani kon fof ɓanniti e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe inni wondema Abubakar ko yiite woni, Omar kaka yiite, Usman e sahabaɓe hedditiɓe ɓen. Jon non nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yewti e man tashabbaha bi qawmin fa huwa ma'ahum. Kala nandintiniɗo e yimɓe haray ko kanko e ɓen ɗon. Naam Cheikh. Ella wo ala haray mi yiltito on wo paali men ko ɗuuɗi. Footballer jon o innitiri ɓiɗɗo makko on Brooklyn. Ɗum ɗon fof muɗum o jiɓi inde nde o innata ɓiɗɗo makko on. Jon non ko honno hatta portojo innitira ɗo ɓiɗɗo muɗum Hitler ma Stalin ma Mao Tse-tung Chine, wawɓe wano non dictateur ɓe neɓunoɓe andanoɓe. Sabuna goɗɗo innitirta ɓiɗɗo makko on mo yiɗa. Jon non menen meɗen lando fiyo honnum Sayyidina Ali innitiri Sayyidina Omar, o innitiri Sayyidina Abu Bakr, o innitiri Sayyidina Uthman. Menen lando ɗum shi'aɓe ɓen. Sayyidina Ali hino mari ɓiɗɗo inneteɗo Abbas, hino mari inneteɗo Abdullah, hino mari inneteɗo Uthman, no mari inneteɗo Ja'far. Nene maɓɓe ko Ummul Banin bintu Hizam. Himo mari ɓiɗɗo inneteɗo Ali, nene makko ko Ummu Habiba bintu Rabi'a. Himo mari ɓiɗɗo inneteɗo Abu Bakr, nene makko ko Layla bintu Mas'ud ad-Darimiya. Kala humpaɗo ko ɗe yewtere ɗo iwi yo ndaru Kashful Ghumma fi ma'rifatil a'imma. Haray ɗe tori ɓe siɓɓe meɗen majjere nden moƴƴa, miile jawdi moƴƴa. Shi'a wona lawol, wona kawtal ɓe meɗen. Si ɓe naati lagine ɓe ñiiɓi yo Allah dandu, ma Sierra Leone ɓe ñiiɓi yo Allah dandu, ma Afrique fof muɗum, Afrique jiiɓodira e wano Irak jiiɓodiri ni, Allah dandu en ɗum ɗon. Abdullah ibn Amr o landino nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama, man ahabbu nnasi ilayka ya rasulallah, ko hombo ɓurɗa yiɗude yimɓe ɓe yo nelaɗo Allah. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki Aisha, ko Aisha o inni wo nono naka sonnaɓe ɓe miɗen andi on ɗon ko batajo ma on non, wo kaka worɓe o inni wo abuha ko baba makko Abu Bakr. O inni thumma man, o inni hombo kadi, o inni wo Omar, o inni thumma man, wo nelaɗo ɓe maaki kadi wo Uthman. Oya hersi ɓeydugo landal sabuna hinano o mijornono. Jon non ko ɓeɗo nelaɗo suɓi weldiɓe. Shi'a ɓen non no inni ɓeɗo fof ko heferɓe. E pourtant le nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe makani en e hadis mo tawata no filli ɗum Umamat al-Bahili, Abi Umama al-Bahili e defte honɗe hadis o yi'a ino tawa e muɗum Imam Abu Dawud e Imam Ibn Hibban. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki man tashabbaha bi qawmin fa huwa ma'ahum. Si tawi nelaɗo yiɗi bomɓe andi haray ɓe faala innugol nelaɗo kadi ko bonɗo, ma'adallah. Haray siɓɓe men shi'aɓe ɓe yo ɓe wattan hiila e ko woni wolde ko. Heɓe daro ɗo toña ɓe inna wo Sayyidina al-Husayn, heɓe piito
e jolokoje ga ɓena ya Hussein ya Hussein ya Hussein ya Hussein. Min miɗo yii Facebook fi wata mi yejjutu mi wola fi nden hunde. Miɗo yii ɓe combattant maɓɓe shi'aɓe ɓen heɓe windi inna lil Husaini wa inna ilayhi raji'un. Allahu akbar. ɗum ɗon ko lonto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. kamɓe konum ɓe windi e drapeau ɓe jogi pinkaje inna lil Husaini wa inna ilayhi raji'un. yimɓe ɓen ɓe majjino heɓe darde noon ɓe yoola kamɓe kadi. ko ɗum wani sheytan ñalade dargal lamma qudiya al amr ɓay woni Allah ñaawi hakkunde tagore nden yimɓe ɓen nangi felugol ko ammajjinime wo inna allaha wa'adakum wa'ada al haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah fodi on gonga sali ɗon min mi fodi on jokkuɗon lam mi janfi on min mi noddi on mi addanali on hujja. si wona mi inni jokkelan jokkuɗon lam woto on fele hoore moɗon. ko ɗum sheytan woni ko jaaboyto. andita ɓe shiyaɓe hino majji hino ka defte maɓɓe wondema hay iblis sheytan natoyay ka aljanna. o hari mo yeddotira ɗon kanko e annabajo ɓe makete ɗo nabiyullah Idris o inni wawan ko a luttoyo ka yite o inni o woye min mi luttoyta yite de wo fiyo nun ko a luttoyta ka yite minen ko min yewta fima ɗon ko a rajim ukhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin. o inni wo miɗo jogi inde Sayyidina Ali inde wotere nde mi mari nden ɗon si mi yiidoyi e Allah si mi woli nden ɗon accayla mi nata ka aljanna. ko ka dina ɗo siɓɓe men pullo Fuuta tedduɗo mo tawata islam aru wutta ha ɓutti dok jogiti ko ka o faala wattitirde dina shi'a dina majjere dina rewaynoɓe yiite dina pétrole e dollar sabuna koye ɓe jonne o nani wo sa yeehi julirɗe maɓɓe gono ton ɓe okkori ton ɓuuɗi ko aljanna ma wonɗa hettude eɗen jogi gando goto e nder janguɓe maɓɓe ɓen ma hiɓe jogi gando goto e janguɓe maɓɓe ɓen kanko tigi imo ɗirditi e nder deftere makko imo inne Sayyid Muhsin al Amin. deftere nden ko ayanu shi'a mujallad ko arano on sengo ɗerol 34. o inni wo baya al Hussein 20,000 min ahli al Iraq. guluji nogayo yimɓe ɓe inni arme ɗen wonanma ɓe winni ɗum Sayyidina al Hussein tanirawo nelaɗo on. ghadaru bihi wa kharaju alayhi wa bay'atihi fi a'naqihim wa qataluhu. ɓe janfimo kala ko ɓe halduno ɓe firti fop muɗum ɓe warimo. jon noon miɗo lando faliman latm fi honnum ɓe piitoto ɓe ƴetta jolokoje ɓe lappito ɓe ƴetta laɗɗe ɓe barmina ko'e maɓɓe. ko ɗum waɗi gujjo toujours hakkil makko no e kaɓɓol ɓay woni ɓe wari tanirawo nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam al Husain radiyallahu anhu goto e sayida shababi ahlil janna ɓay ɓe warimo groupe formi kisamɓe ni ko mene woni attawabin mene woni tubuɓe ɓe ko homɓe woni ko warimo ko ahlul Iraq ko ɓe woni ko warimo e nokku no inne Karbala yaafo ɗo si tawi juuti seeɗa mi ɓeydita ɗum ɗo nder ton. si on nani mawɓe meɓen ɓe tawata vraiment hara hino yiɗi dina kono hino faljude haani e nder dewal mu'um ko ɓen nano ton no inna wondema haray ko yo o tigi immo yaha waɗa julde e jombente o tigi yaha wo looto mbiru jam. min miɗo yi yuɓe makko aɓon fop muɗum ko addorɗo 5 litre ma 10 litre hara o tigi wakkilike ha kono an heɓirɗa biru jam ko lootora par ce que ko biru zamzam woni ko fanda ɗon biru zamzam. kono an heɓirɗa ndiyam zamzam ko lootoɗa woɓɓe heɓu 10 litre ko addora bi makka woɓɓe 5 litre immoɗa noon yaha kala mo fottuɗa bimbi on juuli e jam ko subaka o tigi juuli wano hankinno wano hecci hankinno. oyi ko shi'aɓe ɓen ɓeyditani en ɗum ɗon ka nder dina on julde e jombente ko kamɓe yiira ɗum
kamɓe noon wona julde ko hanu noon nden ñande koyo hoore ka sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam samna ko ɗum hawrindirno e ko Allah danduno annabi Musa e bone Fir'auna e yimɓe makko ɓe ko ɗon hawrodirno nden ñande ɓe landino aliyahudankoɓe ɓe inni nahnu ahaqqu bi Musa minkum si tawi woni hitande aroyore tawila mi hooray 9 enen noon koye yaltu inne wondema haray ko en juuli e jam ɗum ɗo fof ko shiya ɓen fuɗɗani en ɗum ɗo e nder o piitagol kadi ya Husein ya Husein a fuɗɗoto ɗum ɓenna allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad ko ha ɗon ɓe haɗata goɗɗo ina he ɓeɗo juuli e nelaɗo ko julɓe ni ko kalimatu haqqin urida biha batil ko haala gonga ɓe wowli kono ko majjere ɓe woni e muɗum sina ɗum ko honum ɓe warani tanirawo nelaɗo ɓe wowa nande o qissa ɗo jentemo gokku tunni ñande goo ceernoɓe men waɗa e yewtere fi muɗum ɓe wari mo ɓe sali okkorde mo ndiyam ɓe wari mo e ɓiɓɓe makko ɓiɓɓe e kotiraɓe makko ɓe waridimo ko fanɗi o yimɓe 3 ma hella nogayjo 3 iwdi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam shiya ɓe wolta fi ɓen ino tawa e maɓɓe ɓiɗɗo baben makko inneteɗo Aboubacar ibnu Ali ma Aboubacar ibnu Hasan ɓen ɗo fof muɗum no tawa e waraɓe ɓen ton shi'aɓe ɓen wona miran ɓe warimo ɓe taƴimo hoore nden tanirawo nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam ɓe warimo ɓe taƴi hoore nden ko ɓe innete shi'a arrawafid al ithna ashariya ɓe wari tanirawo nelaɗo on ɓe taƴimo hoore nden hande ɓe noddude dina noddira honnum jawdi dina maɓɓe kanko yennore sa naati ka nder julirde maɓɓe eɓe jogi goɗɗo gono muyɓi ka télévision ji ɗo sa yehi youtube a yiyaymo eɓe innamo Yasir al Habib min ɓeɗo innamo Yasir al Khabith mano goɗɗo gono no Liban ɗo himo inniti Hasan Nasrallah min miɗo jamma mo Hasan Nasrallat allata wal uzza eɓe nodda e dina hara ko fenande himo inniti ɗo wo ko kamɓe woni hizbullah bal hum hizbu shayatin ma hizbu shaitan ɓe no dari yino nodda e inde dina hara ko woni nder ton kon ko majjere perdingol yimɓe ɓen naadoygol ɗo ka nder yiite Yasir al Habib si on yii vidéo ji makko ka youtube woyimo naadude woɓɓe ka nder dina o inni o ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna Aboubacar wa Umar wa Aisha wa Hafsa finnar kanko ko ni ndeyɗa silmaka makko ko be wowla ɗum ɗo no gasa siɓɓe men buyno wowlina ɗum ɗon anda ko honnu woni wowlude ashhadu anna Aboubacar mi seedike wondema Aboubacar wa Umar e saydna Umar wa Aisha e Aisha wa Hafsa e nene Hafsa ɗum ko geɗal saydna Umar wo finnaari ɓeɗo fof kaka nder yiite sa wowli ɗum ɗo wonɓe moggo ɗon ɓe fof muɗum inna allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad oɗo kadi naati e majjere nden ɓe immoɓe keeco o tigi yo Allah ruttu en e dina hanaka jokkede kan haray ko kamɓe woni ko wari tanirawo nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam joni si en daari konko ɓe woni piitade ɗon barmintino sen daari waɗo saydna Ali radiallahu anhu ɓe attike heɓude tanaji ɓurɗi ɗin ɗon aranum ɗum tana ɓura mawnude wa fatagol nelaɗo ɓe ñammina poson mo nanano ɗum wo nelaɗo ñammina poson nelaɗo ñammina poson ɓe feƴƴini yilti ɗon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam piitanoki barmintinanoki ɓay woni Hamza warama nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe piitanoki ɓe barmintinanoki ɓay nene Khadija feƴƴini saydna Ali piitanoki barmintinanoki ɓay woni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam feƴƴini saydna al Hasan e saydna al Husein piitanoki barmintinanoki ɓay baba maɓɓe saydna Ali warama fi honnum ɓe shiyaɓe ɗo no piitoto ɓe barmintino honto ɓe itti ɗum ɗo hayni nok yalla dandu en e Carrefour Conakry ɗum ɗo fuɗɗo yaade ton o ƴettugol jolokoje piito
sayyidina ali ko honnum o wi ɓaynelat sallallahu alayhi wa sallam ɓe feƴƴini o inni lawla nahaita anil jazai ko ɓaytun yo nelaɗo a haɗi fi o tigi wullirnon wullo suno wa amarta bisabri a yamiri yo neɗɗo muñño la anfadna alayka ma ashu'un mi wullayno ha gonɗi lanna ina e deftere Bukhari e Muslim de ɗo oɗo hadis ƴetta ko ena hajjul balagha ɗum ko deftere maɓɓe nde e mustadrakul wasail e deftere maɓɓe kadi imam al-Husayn waraɗo on tigi ado o warede Karbala ko num o wi o inni ya ukhti ko ayo bandirawa ahlifu ki billah wo mi wondiri Allah mi wodi Allah seede hakkunde meɗen an tuhafizi alayya hadha alhalif rena haldigal men gal ɗum ko honnon idha qutiltu simi warama fala tashuqqi alayya aljayb wata sekudeleke ma o wala tahmushi wajhaki wata peɗito ka yeeso bi asfariki peɗitora peƴali maɗin watunadil wayla wa thubur inna e halkare an ɓe wari nene gotojo an o wata waɗu ko on to ɗum ɗo yi'a ko nder deftere shi'aɓe ɓen hinde inne muntaha al amal haray jon non ko fi honno ɓe woni piitanade ɓeɗen habbi réponse ndiwen nden toɓɓere ɗon nikahul mut'a heɓe dagini yo o tigi jombu hara ko mariage contrat ɓe inni wondema ko nelaɗo daginno nelaɗo si daginno ɗum ɗon ko balɗe tati hina ɗum ɗon tun nelaɗo daginanno mofte ɗen e yamirore Allah harmina kadi hari bere kadi hari no dagina harmina ayaji attiɗe tippade ɗen fi bere ko num Allah daali la taqrabu salata wa antum sukara wata on ɓaɗo julde nden haray ɗon juli e hiɗon iɗon suli ha ando ko honnum wonɗon e wowlude wala taqrabu salata wa antum sukara wata on ɓaɗo julde nden haray ɗon suli nelat sallallahu alayhi wa sallam yamirama ɗum ɗon ilto e noon Allah tippino e aya innama alhamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan o beere e kuppugol carte e ko nandite muɗum ɗum ɗon fop muɗum ko soɓu ɗum golle shaitan fajitani bo woɗɗite ɗum yimɓe ɓen ɓe woɗɗiti joni Allah yamiri kadi yo mut'a wonu haram harmi ñande Khaybar hina Sayyidina Abubakar filli hadis on ko Sayyidina Ali mo ɓe teddini on ka dina maɓɓe ko on filli hadis on o inni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam harmini ñawugol tew mbam pucci nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam harmini kadi nikahul mut'a mariage contrat kono kamɓe ko honnum ɓe inni wondema o woywo ko Sayyidina Umar harmini Sayyidina Umar dagina Sayyidina Umar harmina awas tawi ɗon jokki sunna nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam so yiltike hadis Irbad ibn Sariya nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe makuno alaykum bi sunnati mi yamiri on jokkugol lawol an wa sunnati khulafai ar-rashidin e laawol ɓen lontiɓe an fewɓe ɓen ɗum ko Aboubacar e Umar e Ousmane e Ali joni noon Umar no tawa e ɓen wowlaɓe fi muɗum si Umar inniya accu ko nelaɗo yamirnoya ɗofto hay acca Allah addi aya qur'ana kadi holluɗo wondema nikahul mut'a ko haram hino tawa e ɗin ayaje suratul mu'minun Allah daali walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum ɓen ɓe no rena awraji maɓɓe ɗin si wona e sonnaɓe maɓɓe ɓen ma ɓen ɓe jeeri ñaamo maɓɓe ko ɓeɗo ɗiɗo inna fi mut'a wolaka nder ton wo Allah daali faman ibtaga wara dhalika fa ulaika humul aadun kala on ɗaɓɓutuɗo sonnajo go hara wonamo jeeri ka ñaamo mamo o resi on haray o tigi tawama e jabbutuɓe si o nangama haray sari on koye rewne makko si tawi woni komo jombali ha han temedere no Allah daalir noon e nder suratu nur wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillah wata ɓe jaɓane solo ko hendu timmutis si tawi no woni o tigi hara ko jombaɗo ko arrajmu hatta al maut ko o tigi jasane o fere ha o maya o surroye hara yiɗe jettude yewtere kadi
e ko ɓeynata taqiya ka shi'a. Attaqiya wo attaqiya hiya an tuziru khilafa ma taktum, ko ya yaltin goɗɗum hara ina ɗum woni ka nder ɓernde ma, an na ya laaɓan goɗɗo gurdam maɗan fof. Ko noon ɓe juuliri e fureji siɓɓe meɗen haray ɓe inna yo Allah hebbin gabburo on yiite, ko noon shi'a ɓe woni gerdude. Joni sen daari ka taqiya en daari ka sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo ko honno ɓe maaki ayatul munafiqi salasa, mande nafiqi ko tati, hino tawa e muɗum wa idha tumina khana, si tawi neɗɗo on hoolama o jamfo, an en halday en yaaru nano yaara ñaamo, sen haldi ko temedere waɗa 80, kala ko halduɗen e a hunnata. sen haldi juulugol fure, an tawa ɓay innama koyo gunde ko tigi gundo ko jangata ko hara kanko tunnanata, inna yo Allah hebbin aburu makko o yiite. min mi miijo a juuli fure siɗɗo an gon a du'anike mo, tawa an ko toriɗa koye Allah naadoymo ka nder yiite. ko ɗum ɗo innete attaqiya. ɓenni noon attaqiya o ko tisu ashari din, dina maɓɓe kan si sendama laaɓi 10 haray 9 on fof muɗum ko taqiya, ko ɗum woni 9 on fof muɗum ko janfa. haray ko hombo jokki dina tawata dina kan ko janfante. Allah dalika alqur'ana ya ayuha alladhina amanu kono yo gomɗinɓe la tahunu llaha watan hodu Allah war rasula watan hodu nelaɗo wata hunu amanatikum, hodon hoolare nde hoola ɗon ɗon wa antum talamun haray ɗon andi le. eɓe jogi kadi mahdi ko inneten kon almami mahdiu. joni noon sendiniren ɗiɗo ɗiɗi laaɓana yimɓe ɓen. almahdi ka sunnayankoɓe ɓen mo enen hooli ɗen on nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ko jeeyaɗo e ɓiɓɓe an ɓen, ko ɗum woni jeeya iwowo e iwditaniraɓe an ɓen. on ɗon nde mo yaltoya inde makko nden ko muhammadu innoyte, inde baba makko nden ko abdullah innoyte. shi'a ɓen kamɓe ɓe inni wo wona non, ko muhammad ibnu hasan al askari. enen almami madiu mo habbi ɗen on o jibinaka taw, kamɓe noon o jibinama heɓi ɓuri duuɓi wulure e ko fawi, par ce que o jibinano duuɓi 155, ɗum ko 255 hijiri ɓawo ferugol nelaɗo, ko ɗoni 255 years ɓawo ferugol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. kamɓe o jibinama honto o woni, imo naate wo e suudu imo jogi alquranare timmude nden, imo naatide e mayre aduna fof no majjude. woɓɓe inni wo naatiri ton ko duuɓi 5, woɓɓe inni 7, woɓɓe inni 8. ko suka on no mari ton ɓuri duuɓi wulure e 150. suka on no mari e nder suudu, ko hombo holoto ɗum ɗon e nder Iraq. nokkure nden no enne samurra, ɓe innande kadi surra man ra'a mono faala. mahdi enen mo habbi ɗen enen sunnayankoɓe ɓen nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki si o aroyi ko sunna on nelaɗo on o woni hutorde. mahdi shi'a ɓen ɓe inni on ndema si o aroyi ko ñawore annabi dawuda o ñawiroyta. jon non ko non acci ko soro makko ko o roni soro makko o ƴettoya ko o roni soro goɗɗo goo. ko non acci alqur'ana on ñawiri ñawore annabi dawuda. ɓe fof ko ɓe annabaɓe, kono Allah jonni en deftere ɓurne timmude nden e nder defte hedditiɗen fof muɗum. ko ɗum waɗi ñalande dargal en seeditanoy to mofte hedditiɗe ɗen fof muɗum, annabi nu en fof muɗum. si ɓe sattirama ko honum ɓe innata lande mofte muhammadu ɗen ɓenɗon ɓe seedantola. mahdiyu men on si o yaltoyi o tawoye bononda ka hoore leydi ɗo, o wona neɗɗo noddowo fi Allah, waajotoɗo fi Allah, yimɓe ɓen fof wonta moƴƴuɓe. mahdi shi'a ɓen si yaltoyi no fillorano ka nder defte maɓɓe ko attorta taw ko Quraysh iwdi soro makko ndi e arabuɓe ɓen yilto ɗon o yaha o yiida ali yahudankoɓe o moƴƴintina e ɓen ɗon, kamɓe ɓe wartinirta, kamɓe annasarankoɓe ɓe moƴƴintina ɓe wartinirta, kono komɓe warata ko arabu e Quraysh. o warayɓe no fillorano ka nder defte maɓɓe, o warayɓe ha wolande est ce que o ko Quraysiyankejo, sabuna si ko Quraysiyankejo yurmeteno ɓe, ko ni fillora ka nder defte maɓɓe.
ɗum ko mahdi maɓɓe on. Mahdi men enen sunnayankoɓe si o yaltoyi ko kala juulirde lancande o darnitoto o watta waajagol e mayre ma o adda waajotoɓe o yamira yimɓe ɓe yo waɗu ko moƴƴi. Mahdi shi'aɓe ɓen kanko si o ari o lancoya juulirde nden Makka, o lancoya juulirde nden Madina, o yaltina Sayyidina Abubakar, o yaltina Sayyidina Umar, o focca ɓe loyru sariya, o ƴetta fureji maɓɓe ɗin ɓe yowa dow wo hendu wona ɗon ha nyola mo yora hendu ndu ruyina. ɓeɗo faala yawgol ka meɗen lagine holla kamɓe hiɓe jogi dina ko kan ɗon hanuɗen jokkugol. Ko hombo considéra ma konta gomɗinɗo ka maɓɓe nanen janguɓe maɓɓe ɓe holoraɓe no wowla. Imam Khomeini o inni wo almuradu bil mu'min humu shi'a al ithna ashariya al imamiya. Si innama gomɗinɗo haray ko fanda ɗon ko shi'a isna ashariya, gomɗinɓe imamuɓe ɓen ko 12 al imamiya ko ɓen woni hanaɓe innede no gomɗini. Ko deftere honto woni e nder deftere Khomeini e yewtuno fuɗɗode nden inde makko ko Ruhullah Mustafa ko makasib al muharrama. Iɓe jogi imamujo go kadi inneteɗo al-Kalbaykani o inni wondema al mukhalifu fi lisanina yutlaqu ala man ankara ala munkiri khilafati amiri almu'minina bila fasl. Ko innete lundiɓe ɓen ko ɓen ɓe gomɗina wondema si nelaɗo feƴƴini ko Sayyidina Umar hanuno lottagol. Kala innuɗo ɓawti nelaɗo ko Sayyidina Abubakar ɓen ɗon ko lundiɓe konta. Nane gando maɓɓe go kadi hino wowla e nder deftere maɓɓe al-Kafi wo inna ahlul madina la yakfuruna billahi jaharan. ɓe yimɓe jeeyaɓe Madina ɗum Madinatul Munawwara ka nelaɗo surra ɗon wo ɓen ko yedduɓe Allah e kene. Wa ahlul madinati akhbathu min ahli Makka, wo yimɓe ɓen Madina no ɓuri soɓude yimɓe ɓen Makka. Enen le fop kala e men yawɗo hajju sabu men en hewtoyayi Madina hewten ka nelaɗo beli ɗon. Shiya ɓen inni ɓeɗo fop muɗum ko suɓuɓe ila yawmil qiyama. Wo akhbathu minhum 70 di'fa, hiɓe ɓuri yimɓe Makka ɓen soɓude si ɗum ɓeydama laaɓi 90, 70 times ma 70 fois. Al-Khu'i gando maɓɓe inneteɗo kadi inneteɗo Khu'i wo yumkinu an yustadallu bihi ala najasati al-mukhalifin. Wota goɗɗo hulu innugol wondema ɓen lundiɓe dina maɓɓe ɓen ko yimɓe suɓuɓe. ɗum ko enen min e an sunnayankejo kala wonɗo e jentade ɗo kala jokkuɗo nelaɗo no yiɗi Abubakar no yiɗi Sayyidina Umar e Usman e Sayyidina Ali e sahaba ɓe heditiɓe ko enen ɗo woni suɓuɓe ɓen. Gando maɓɓe go kadi inneteɗo al-Mufid o wi wala yajuzu li ahli al-imani an yughassila mukhalifan lil haqqi fil wilaya. E ɓe hana lotugol fure meɗen enen lundiɓe ɓen. ɗum ɗo ko deftere honto itta al-Hadaiq an-Nadira. wo kadi wala yusalli alayhi o hana julugol e meɗen. kombo windi nden deftere himo inne Yusuf al-Bahrani. wo ɗum ko gando maɓɓe go inneteɗo as-Saduq. wa i'tiqaduna fi man jahada imamata amiri al-mu'minin wal a'immata min ba'dihim aw min ba'di alayhi salam annahu bi manzilati man jahada nubuwata al-anbiya alayhimus salam. kala on mo gomɗinali imamuɓe maɓɓe ɓen hino wawa si o tigi gomɗinali annabaɓe ɓen. ɓeɗo no hino miiji ko tiiɗi. ɗum ɗo koye nder deftere maɓɓe innetede Biharul Anwar lil Majlisi. ɓe inni wo kadi e nder defte maɓɓe ɗum ko Imam Khomeini wo al-imama ahada ihda usuluddin al-islami. kala mo gomɗinali on imama ɗum ko almamiɓe maɓɓe ɓen 12 yo o tigi andu wona e nder dina o woni. ɗum ɗo ko sharti yo o tigi jaɓane golle makko ɗen si tawi hina ɗum simo faala taw habbo joddi ka aljanna. ɗum ɗon kanko ko werloyeteɗe ka nder dina. ay fa gayrul mu'min al-ithnay ashari al-musaddiqu qalban la yatarattabu ala shay'in min a'malihi thawabun fil akhirah
wata o tigi habon joddi ka lahira wa yalzamuhu lkhuludu fi nnar ɗum ɗo ko sikke wo ala o luttoyay ka nder yiite ɗum ɗo ko honto ɗum ɗo ƴetta e nder defte maɓɓe ɗen ko mir'atul uqul juzu jeeɗɗaɓo sengo ɗerol 111 gando maɓɓe go kadi yusuful bahrani o filliti fahin kadi o innaka qad arafta anna al mukhalifa kafirun la hazza lahu fil islam kala omo gomɗinaali wondema almamiɓe men ɓe maɗum saydna ali kanko duwa lontagol ɓawtinelaɗo sallllahu alayhi wa sallama haray on ɗon ko kefero ala geɓal ka nder l'islam bi wajhin min al wujuh ala none no ardirtata mo mari geɓal ka nder l'islam walayta shi'ri أي فرق بين من كفر بالله ورسوله ومن كفر بالأئمة مع ثبوت كون الإمامة وعلى كسيرتي on yedduɗo Allah ma on yedduɗo almamiɓe maɓɓe fof muɗum ko natoyay ɗum ka nder yiite ɓe inni wo kadi ɗum ko gando maɓɓe inneteɗo almufid o inni wo wattafaqat al imamiyya wa kathirun min az-zaydiyya ala anna al-mutaqaddimina ala amiri al-mu'minina dullalun kala e ɗillawi maɓɓe ɗon ɗiɗi al-imamiyya maɗum az-zaydiyya ɓen ɗon ɗiɗo kala eɓe fotti wondema kala on innuɗo ko aboubacar lonti nelaɗo wo ɓen ɗon fof muɗum ko dullal ko yimɓe majjuɓe fasikuna ko yaltuɓe e ɗoftare Allah wa annahum bi ta'khiri amiri al-mu'minin an maqami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam usatun sabuna ko ɓe eti ha ɓe ɓisi aboubacar hakkunde makko e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe acci ɗon saydna ali ko yedduɓe Allah zalimuna ko toñuɓe wa finnari bi zulmihim mukhalladuna ko luttinoytoɓe ka nder yiite sabu toñe maɓɓe ɗen shiyaɓe ɓe no mari feeto ka maɓɓe eɓe mari feeto ngon ɓe ennigo baba shuja ko suka warnoɗo saydna omar imo inni abu lu'lu atal majusi shiyaɓe no weltori on hitande ɓe waɗa e feeto ino waɗa berɗe yimɓe ɓe yaha barkinora berɗe ɗen o wari gaño l'islam jon noon an on a tawa ala mo jokka si wona ɓeɗo o inna an a heɓi dina ma kan a suɓike ko shi'a an kadi joɗoɗa e innugol ɗa julde e nelaɗo yenna wondiɓe nelaɗo ɓe o tigi kaka nder yiite woni ko werde makko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e maaki allaha fi ashabi awa mi waɗi Allah hakkunde moɗon e wondiɓe am ɓen la tattakhiduhum gharadan wata on jogito ɓe e fewteteɓe yenne fewteteɓe fere haalaji musuɗi haalaji hulɓiniɗi faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum kala yiɗuɗo ɓe ko sabu ɓay mo yiɗilan ko ɗum wasi o yiɗi ɓe wa man abgadahum fa bi bugdi abgadahum kala on añuɗo ɓe ko sabu añugollan o añiri ɓe faman adahum faqad adani kala lorruɗo ɓe no wayi wastay komin o lorri faman adani faqad adha llaha kala on lorruɗo lan yo andu o lorri Allah o yushiku an ya'khudhahu yo andu de Allah accata ala dalika alqur'ana inna alladhina yu'dhuna allaha wa rasulahu ɓen no lorra Allah e nelaɗo makko lu'inu fi dunya wal akhirah Allah huɗiɓe ka adna ɗo o huɗiɓe kadi ka lahara heɓe mari du'a mo ɓe du'oto hino e nder deftere imam maɓɓe inneteɗo almajlisi du'a on hino inne sanamay quraish imam majlisi o inni wondema kala on janguɗo on du'a ɗon wo karrami ma annabiyi sallllahu alayhi wa sallama bi alfi sahmin fi badrin wa uhud kala on du'iɗo on du'a hino wawa tawanoɗo hare ɗen badri ma uhud hara mo jogino dagaje flèche ma ɗum aro imo jogino ɗum hara imo ferade ɗum heferɓe ɓen hara ko wulure o jogino imo mari baraji wa feriɗon dagaje wulure ka nder l'islam ɗum ko honnoni du'a sanamay quraish allahumma al'an sanamay quraishin allah huɗu sanamuji quraish ɗin ɗiɗi ko fana ko aboubacar e umar wa jibtayhima ko ɗum woni wa tagutayhima wa ifkayhima huɗu aboubacar huɗu saydna umar huɗu nene aisha huɗu nene afsa ko ɗum ɓe faala wi'gol e du'a maɓɓe juutuɗo en ala perdinde tan e nder on du'a ɗon
joni non e nder mogo kalannode yewtere meɗen an sunnayankejo landiti hal dami halalun am haram ene ƴiƴam maɗam hino dagi ka si aɓe ɓen kaɗan dagaki si ɓe warima ɓe mari bakkatu ka ɓe ala bakkatu. Dhahaba Abu Salah wa Idris ɓeɗo ko fillotoɓe hadis e nder defte maɓɓe wa huwa alhaqu zahiru bisarihi min al akhbar listifadatiha wa takathuriha bi kufri almukhalif wa nasbihi wa shirkihi wa hilli damihi wa malihi. Enen wo innaɓe almukhalif ko enen lundiɓe dina maɓɓe kam enen ɗo ko en yaltuɓe dina ɗum ɗon yeddotiraka ko ɗum woni yewtere nden ka raɓɓinɗingol yeddotiraka ko en yaltuɓe ka nder dina sabuna ko e wonduɓe e ayɓe ɓe ngure nelaɗo nden sallallahu alayhi wa sallama ko en shirkuɓe ƴiƴam men ɗan hino dagi jawdi men nden hino dagi si ɓe wari goɗɗo no wawa si ɓe wari rawandu ma hara ko hewta rawandu fanɗude si ɓe jatti jawde maɗa hino selli ɗum ɗo ko honto ƴetta e deftere no inne alhadaiq annadira ko Yusuf al-Bahrani woni ko windi deftere nden. E nder yewtere maɓɓe go kadi ashihabu thaqib sengo ɗerol 196 wo wahina idhin fabi wujubi ma dallat alayha hadhihi al-akhbar wa sarraha bihi ulaika al-ulama wal-abrar law amkana li ahadin اغتيال شيء من نفوس هؤلاء وأموالهم من غير استلزامه لضرر عليه أو على إخوانه جاز له فيما بينه وبين الله تعالى. الله أكبر. و جانغو بمابbe ben yewti kongol sellungol be labbini si goɗɗo e maɓɓe wawi warugol enen sunnayankoɓe ɓe itta wonki makko ma jatta mo jawdi e hoore noon kadi o wattana hiila hara o heɓata lorra e muɗum police soka mo ma ɗum o warata oya tun siɓɓe makko ɓen ara wara mo ma jatta mo jawdi ndin hino sellanimo ko waɗa ɗum ɗon. Imam maɓɓe goo inneteɗo Aljazairi himo fillo histoire feƴƴunoɗo wonduɗo e moƴƴo o hutori taqiya jamfa ɗum ko on bo ibnu yaqtin o wondi e harun rashid en fof ɓe gandi ko on bo woni harun rashid kono o hutori taqiya o suuɗi oya jikku makko ɓe wondi ɗo gandi leydi be yimɓe sokkete sabu bonnere hoye maɓɓe seeɗa. Ibnu yaqtin o habbi ha kaso ngon heɓi ko yata yimɓe 100 o yamiri gollowo makko on yo on provoque maadi ndindi yana e hoore sokaɓe ɓen sabuna ɓen ɗon fop hari ko sunnayankoɓe ɓe fop maɓɓe ɓe maayi ka kaso 500 personnes 100 ɓe fop maɓɓe maayi. Ibnu yaqtin woni sabu muɗum o ari o tawi o imam inneteɗo al-Kazim o ari o tawi gando maɓɓe on ɓe landimo haray ko honno woni ñawore fi on warɗo on 100 yimɓe. Kazim inni wo kaffir an kulli rajulin qataltahu minhum bi taysin wo kala neɗɗo e nder ɓen 100 waraɓe ittu dammol sadaka wo wattaysu khayrun minhu dammol ngol no ɓuri mo moƴƴude ka Allah ɗum ko Allah moɓɓe mo ɓe rewata on. Imam Jazairi mo maɓɓe o inni fanzur ila hadhihi diya aljazila wo ndaru ndin joddi ndi yona hay fus allati la tuadilu diyata akhihimul asghar wo ko eɓɓidirte e on sunnayankejo diya mum hewta hay ɗum ɗon ko eɓɓidirte e diya sunnayankejo wa huwa kalbu saydi wo ko bareru wañirndu wo fa inna diyatahu 20 dirhaman sabuna bareru wañirndu hino hana ittanede mo tewike wari bareru goɗɗo ma mo falji wari bareru goɗɗo ko yo ittu dirhamu 20 ɗum ɗo ko mbuuɗi ɓawo ɗo siɗen faala en inna e $20,000
ko ya ittu $20,000 fi barerno wo kono non sunnayankejo so ya warimo ko ya ittu coggu dammol ngol no ɓuri mo valeur kadi wo wala diyata akhihimul akbar wo hay diya maɓɓe on hewta nandolla maɓɓe ɓurɗo towude piri on wa huwa al yahud awil majus ɗum ko al yahudankejo ma neɗɗo mo ala dina al majus weneten kon ate fa innaha 800 dirham haray majus on ko jonnete ko dirham 600 wo wa haluhum fil akhirati akhassu wa anjas anwaru namaniya wo nyalande darngal piri maɓɓe on ko ton ɓuri jasude ko ton o ɓuri wonde kadi soɓuɗum haray joni enen ɓe nanuɓe nde yewtere ɗo ko honno marɗen ko inne si wona en yii guɓum gotum ma feccere guɓum e nder defte shi'aɓe ɓen hino woodi e nder shi'aɓe ɓen goɗɗo goo inneteɗo Hussein al-Fahid o inni wo yewtinde yewtere ɗo sami hawni afwan o inni wo as-Sayyid Ali Gharwi o inni wo ɗum ɗo ko goto e janguɓe maɓɓe holoraɓe karmo koɓe kummalu ka hawsa maɓɓe ɗum ɗon kakaɓe yata toon moolo ɗaɓɓa gandal ɓurgal towude ngal no wawmo no yeehi jangoyi Makka e Madina o inni wo inna nabiya sallallahu alayhi wa sallama ndaare de o hersata ɓeydugol sallallahu alayhi wa sallam o kefero geddo la budda an yadkhula farjahu nar wo awra nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallama naato yeyka nder yiite ɓeɗo kombo acci an falaɗo changegol dina inna sifa komi nanno goɗɗo no inna kon shi'ajo no ɓuranimo wahabiya wo nanu de shi'ajo on koni wolde an wonɗo suɓade kisan o inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam no nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama la budda an yadkhula farjahu nar awra maɓɓe on ko be tun natoyaka nder yiite fi honno li annahu wati'a ba'dul mushrikat sabuna nelaɗo yiidi e sonnaɓe yaltuɓe ka nder dina shirkoɓe ɗum ko hombo ɓe faandi ko nene Aisha e nene Hafsa hombo e men jaɓi ɗum ɓe innuɓe no suɓi shi'a ko hombo e mon jaɓi ɗum nelaɗo ɓandu maɓɓe natoyay ka nder yiite wurin hadise on o sellata annabi Musa o landino Allah ko hombo woni mo heɓali joddi on ka nder aljanna ndaare de eɓɓidiron ɗiɗo hadisaji ɗiɗi Allah daali ko on waɗɗo bonne mi ƴettimo mi ukkoyimo ka yiite fi a waɗi bonne on hara ko jungo mago naaduma ko an fof natoyta ɓeɗo no kamɓe ko teral ngal awra nelaɗo pet natoyta ka nder yiite ɗum andi ko num ɓe huuli ko innugol nelaɗo natoyay ka yiite si ɓe yalta ɓe natoya ka aljanna fi honnum fi ɓe yiidi e nene Hafsa e nene Aisha kono ɓe tawi probléme on o tiiɗoyay ɓe innoyay ɓeɗo yaltino dina ɓe inni awra nelaɗo on natoyay ka nder yiite est ce que ɗum hersinanaki ɓe wolugol hewtana nelaɗo ka goɗɗo hewtanta goɗɗo ko inneten ko ndiyan hewtanta wuppowo wondema awra nelaɗo on natoyay ka nder yiite goɗɗo e maɓɓe goo kadi ɗum ɗo kala humpaɗo nde deftere ɗo hino inne kashful asrar lil musawi sengo ɗerol 24 ma o ndara deftere nde janɗa hay seeɗa nde inne lillahi thumma littarih o yiyay ɗum ɗon kadi nder ton e nder deftere goo kadi o yun akhbari rida sengo ɗerol 113 imamu maɓɓe inneteɗo as-saduq himo filli wondema e nder ko firata alqur'ana on wa id taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah e suratul ahzab himo fira o aya o inni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fokkutuno yawgol ka o sahabajo inneteɗo Zaid ibn Haritha o mo ɓe ƴettuno ɓiɗɗo yaaye maɓɓe kadi okkimo o jombi kono Allah muyata ko ɓe seedi kono ado ɓe seedude nane ko ɓe woni wolde kon wonelaɗo sallallahu alaihi wasallam no fokkutuno ko Zaid ibn Haritha ndaare de ɓe hulata Allah ɓe ko yimɓe yiite ni wonelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yehi
e nder ko ɓe yahata kon ɓe yii ɓeygu Zayd hino looto ko hombo woni arano hippuɗo gite muɗum ko hombo woni arano hippuɗo gite muɗum wona nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah daali laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wonani o nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñentinande moƴƴere Allah daali ya ayuha alladhina amanu kunu e gomɗinɓe lima taquluna ma la taf'alun konnu wowlanton konko watta jonno nelaɗo yamiri en hippu gite Allah yamiri nelaɗo yamiri en fo en hippu gite nelaɗo yaha ndara ɓeygu goɗɗo eno lootade wo nelaɗo ɓe maaki subhanalladhi khalaqaki kawe wodani on taguɗo ma heyno sonnajo labira ɗum ɗo ko honto yi'a ko e nder deftere oyun akhbari rida lissaduq jonnon an faalaɗo ƴettugol dina shi'a an iɗa wakkili jokkugo ɓeɗo an iɗa hooli ko ɓeɗo nadoyema ka nder aljanna ma'adallah thumma ma'adallah miɗo tori subhanahu wa ta'ala on jeyɗo nde ñalande nde fottuɗen e muɗum ɗo e ñalaɗe hedditiɗe ɗen yo okkoren barki nde jonde meɗen ɗo nde juuti kono miɗo tori subhanahu wa ta'ala yo taw komi yewti ɗo kon ko fi himmangol no dina makko kam famire wallahi mi ala ngal gandal yewtugal fi dina l'islam miɗo tori on non fop du'a yo Allah newnan o tigi jangoya sabuna miɗo yiɗi noddangol dina Allah kan kono non haray miɗo mapani ɓe siɓɓe an kadi shi'a innuɓe ko kaɗo dina ɓe suɓi hiɓe suɓi kaɗo o kaɓe tawro e Allah kala jogiɗo ɗum ɗo haray o ala ka o tawro e Allah se a landike alyahudankoɓe ɓen ko hombo ɓuri moƴƴude e dina maɓɓe kam si feƴƴi annabi Musa ɓe innete ko wondiɓe annabi Musa si a landike annasarankoɓe ɓen ko hombo ɓuri moƴƴude e annabi Isa si feƴƴi annabi ko hombo ɓuri moƴƴude yimɓe e dina maɓɓe kam si feƴƴi annabi Isa ɓe innete ko wondunoɓe annabi Isa si a landike shi'aɓe ɓen ko hombo ɓuri bonude e tagore nden ɓennama ko wondiɓe nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam hara enen ko honno marɗen ko ɓandidiren hoore meɗen e ɓeɗo haray wa fil khitami as'alul mawla jalla wa ala an yulhimana rushdana wa an yuwaffiqana li salahi dinina wa dunyana wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. I can't explain the world we in. I look around and see all things beautiful. No mistakes, it won't let us down.